obak hoye bana banyong saur. Jolot khada bela sitti, pholot jar mojitti. Ecche bonnoi sorgo pora porittun dagi anye molokko. Sorgo gubi bele molokko tena holle bo hoyegi purigon dagi anye mojitti bebe don bodei. Ecche sorgo thogonai bekkun thobeye bidungi don bodi. Tare hecche debogone do bekkune. Tena bor dedon mo sitti, hunli bo gubigone dedon sitti, oye bana salaman mo sitti. Bazarot bere bele hi lolo siringe gubigonore je hi holo. More hiyene hap docchon jone jone hamaniye bak gocchon. Narad Muni hali gora siringe sorga durga kabidi jogan sudoni tuli ani unmulokko hadi hudi sara ol mojitte. Tena sajunge gaja buni dede bedungi don bodi. Samara suli bela hola haj lokko hoda jonne bola haj sidinya bo. Otteli hagojo buyun baksu hule nigile mojitti sidinya jogon molokko mondro joga docche hundi ganja anigan pori dette jola bap. Oye baccho bela sajeye tagol ghini dareye mojitti raja bijogiri sonyogun bekkun hullebo molokko. Kunjo don, nilok don, meye don, seye don, baj don, mojitti senapodigun bekkun roise molokko sonyo senare dageye. Guri bide bele phonot habor tolong dogonot. Sidinya holli bara damonar mojitti thenai je bekkun thubeyon sonyogon undi bo dhonu ostro bele loine loi tukka manu loine loi. Mora gajot bele banyong sar jolok kadane holok jar juddor senapodi Radhamon molokko. Joy Mongol senapodi bo Radhamon. Sajong egan ja pininei sidinya lokko te do olode juddor senapodi commander. Hoye bakso bela sajelo, baricha sumine sarelo, tagol kinine darelo. Sonyo sena bekkun thubenei mojitti hunlibo tukka manun lokko hadol loi tena hi gojje sonyo senare dagilo. Tena hulibo juddo rondullo sena lokko sirinya lokko Radhamon ese abba delo. Baricha sumi bele sareyon, tagol kinine dareyon. Bekkune sonyogune jone jone ostro adat guri guri sitti dareyon. Guri bidene pogonot sidinne olode lokko Radhamon ese udonot suri dagol loi ton gudi bidde sundor gom bodi banilo jabe ron budi. Petto dangor guri somajje gorbo pedot gurinei lokko sidinne sei age bebe don budi sanattun. Ei sidinne sei age noni ebon no hoye bana don budi molokko samra sule kola haj pada bajot bola hat. Jogon hullibo guli ragoni jor pudo dokke guri hullibo tukka mana judi poron de guligun. Ojol brikko sitti hoye bana phol seyot. Sola bor bidden doi lokko jadu mondro loi honodin guli no lago. Ebole tar heya. Mode hiye bela hoye bana hap doccho. Tela holibo jugi habar bela sap gocchon, mo sitti ek dagi hullibo, mo lokko bijok giri sonyo banelo. Sola pe hi gojje, ek dagi hulli lokko oksa sonyore banelo. Ek dolo sonyore di dol gurine sirinye lokko tera hullibo lokko sola bejo banelo. Singiri dogon bak gocche. Baricha sumi bela hoya bela sareye, thaol hinine tareye. Mongla juddho arombo, sirinye Radhamone sonyo holoine. Ibo tar sonyogun dibak guri sirinye juddhogan hoise bajelo. Thagol hini bele toroppe sirinye tar guro bonnore degatte molokko tena aro porikki. Madi libine picchole murikkiye sicchole bebettun hono dine ye no jai undi bolokko. Juddho jene firibo biline lokko tena holle hono dine no eje bicche jai. Sigon jora bele hoye lokko segedar mojitti guri bide bele tegedar sirinye borada mone. Don pudire sirinye lokko tena hollibo degeder. Baccho habi bela lokko hoye bana par bana mo lokko sirinye o. Radhamonore sirinye jogon hullibo toluar dilo sirinye lokko hoye bana dal hara. Sorasori bele padabon dajje thaolene habong bon katte bedor banong son mojitti. Sola ba sirinye dinedi dal haragan ki gocche? Manik begena bele sagodon, pora bunukko thagodon, bijogri sonyo unor. He Radhamonore ecche hulibo, dal hara loi jokke hulibo jitti kabodon, doyo madat gi gojje. Sola abor jadu bidya mondro loi mo jitti sirinye dal hara. Nebala thugo guliye ragiye. Pekko doilla bala sing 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 siji daronne uring sing nittit tulilung ma bongin. Biju jene bela gojje din mojitti sidinya. Noni ebot noi degette ikko guli no lager. Dal hara loi haba no jar mojitti sidinye deger bebe don mudin oide oi no muribo de sidinye bicchej gorer oide oi. Dada morto noi hono din sidinye ecche bicche jai. Oye baccha bala sajiye bariche sumi sareye aro 136 sal sidinye udono joga padeye mojitti. Manik bigina bela hoya bana sagodon. Jor pudo dokke gurine hullibo, mojitti oksa sonyo oine oi. Tena jor pudo dokke gurine tena hulle hi gojjon, molokko sotti jalun Radhamono hiyot sitti marodon sonyo ure marodon. Saja hudi bela hoye bana perong ber mojitti madat dilo sojjote. Ekko ekko sotti jal sirinye molokko hullibo sola abor molokko jadu bidya mondro loi. Tena hullibo molokko habi dette sotti sel molokko. Kali guccheli bela ferotte logan habi segatte sirinye 136 selore bojei nei. Radhamone se lokko sirinye hoye lokko don mudi udonot bidungire degatte. Sotti salo madai madai Radhamone se lokko beratte mojitti raja loge gomacche tollung daru somacche o. Raja hajana bela kelungkar bagole janne dilung sor. Kunjodon, meyedon, bhajdon, nilokdon, sigun olode Radhamono tole tole mojitti juddor senapoti, hulli mojitti tenabo senapoti tarayo. Pottom senapodi pelaise Radhamon, hoye lokko senanye guri juddo jobon bo bajeyon. Guri bidene thegelo selo madai madai bo Radhamonore undi mojitti. Sola abe tuline sidinne jobon thegelo mojitti kali gojjele feratte selo madai hujdine lokko beratte. Pekko dogollo bela sing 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 siji darone uring sing. Tettule mabongen. Ei toluaran olode judi boyere urenine ekkan sini sul judi juri pore goi tin hotta gurine undi bo haba jai senanye dar age. Se dal hara mojitti, se dal hara moddhe pettot bajei hiring hiring duli duli dega docche mojitti tena aro je molokko. Sora suri bele padabon tariye tagoloi hoide lokko habong bon hebol sidinne. Jogon dega docche helani molokko juddor hullibo, pochani dega docche Radhamon. Dariye tagoloi gola hat samara juli bele hola hai. Pada bajot bele bola hat sidinne ekkan ekkan gurine bidunge don udire degatte hole bo tar guno bidya mojitti. Gunoban bidyare degatte hole jadu bidya olokko hoye solaba hok. Sigon judo bele hoye bana bohadi. Edokke side goroj hoye de sidinya ola den. Guri pide bele thegeye mojitti thena holle ibo hi gojje? Bekkani dunu ostro jowan mojitti thena holle ibo degeye molokko tukkaman. Sini bekkani hulibo Radhamonore hulli sitti thena bo hi gojje? Sini adot dinei di unibo sola beja degeye. Suri da loi ton hodi bidya sundor gom bodi. Te monanot ekkena ekkena bicche jecche langiyabi. Hebol ja don budi. Baricha sumi bela hoye bana sarebe tagol khini darebe. Ha, bele lange bon. Juddot judi mui gele hecche hole ba ghoror moddhe mojitti. Ekka nuo guri pani ani mojitti dole sagi bagi thoine doi 7 din porjonto mubani molokko boron pani humuar ragebe. Debeda buji bela sajoni hengorong biya rajole juddot jenei morong no morong tore hocche hoi jangor. Judi puk pole panigan hocche jitti najoni. Oye pujo bela hoye bana pojorot kuji mukke songorot dulo adi dogorot. Sonyo sena acche hullibo jogan hulli darinei thebak kundibo oksa sonyore. Mare batte jogan hecche hullibo mojitti mari batte jen tar dejor moddhe jene jei bodo brikko kabinei undibo. Sattala bengtil bhanginei molokko sena hollebo sonyo sena marinei jogan joi gurim. Madi gumuro bela kuri hang badol marinei guli jang ha langiyabi. Otro guli judi hecche hullibo lokko muri jang. Oye baccho sajembe tore hobor bo debo battore padembe. Ecche hulibo re iyo loge bele Dunnogor mojitti padei dim hulibo hobor bo debor battore Nunnogor ama sogori ucche adamo Nunnogor. Sabot tole bele hoye bana hodorong gurobun, judi icche guli ostrot judi no morong. Madi umuro bele hoye bana huri ha. Ecche judi seda bade dhora porine juddo gadir moddhe bondi guri judi ragele jor lokko. Muri gele do gelung, porbo debo battoi dore sommok no goroi dut mo lokko eneye. Iyen Nun nogorot eneye. Oye pujo bojorot tore dibo ki porbo debo battoi hoborot. Judi icche muri jang hugur bujong engole ranya madi tinguri muri gele hobo ki hoda kinguri. Judi bondi oine judi thang hunlibo mo lokko, tena icche hoye ki juddo gade judi bondi ole goi dora puri mui tele tena hunlibo ki hobo ki koboran. Hamallo soda bele turo hon sigon muri ja, habor don dogino ulettun nebo, hobor bo debo batto. Uri, ene jokka hulli oksa de jol lungibong, tukka manaro jogon hulli bari biri guri sunibe. Mone guribe che dada dagi salen juddo hebolla sonyo sena loi bajeyon. Tagol hini bele toroppe tui guribe sidinya tor dada morer bajer sidinya guro bonno porikkiya. Oye pujo bela bojorot kuji mukke songorot dulo hadi dogorot boyer baccha bor gorot. Hobor bo debo batto ene, ibo ama sogori gocche adaman. Te te, te te, te te guri dogori. Sujjo bela dubine andarattri moddhe ene ei tena molokko judi dora puri bondi ong. Adaman por dine hoide sergitte guri guri, dogori dogori. Mone guribe hundi bo lokko poye dhor bo debo batto jebo uttore. Bagole jat bela hoye bana sor dibo mojetti, raja hajana hor dibo. Phiri ei, phiri ei, judi icche hulibo molokko taron sogori gojje adaman sokke jogon hulibo, thor bo debo batto por dibo. Te te, te te, te te. Tinbar dourine molokko por didi. Badal barine sitti ghuli jar sujjo dubine joni jaor. Mone guri ikkotte lange bisalan oi bondi oyong dora purinei. Tena hobor bo debor batto lokko phiri jaor. Sela bodor bela hoye bana banna jeng hidro mada hoi dagi. Songora dumutton bela hoye bana hoi de bil mojitti. Dokkine judi phiri jaiche hobor bo debo batto hadaman por dine oi mojitti. Sonyo yo no moron, kichu no moron, mojitti mone guri kucche hone o lange bonno hono din. Jur gajot kodorong mone guribe muyo salaisa no morong. Donno loge bele re hoda gadot dilo se hoda don pudire bujode edokkani ologoi mojitti. Olode lokko hecche hebolla ei hoda. Aduri gom guri sitti huya bana hap sajong mode hiyene hap kabo. Milegunor akke duniyat monan ar icche hulebo sitten oye mojitti aro honde sok padol. Allo guru bela hoye bana nara hai mojitti se odani hode hode bo. Don budir sobo hona di mojitti sobo baniye dara bai. Lega legi bela ekkule mojitti langa bandoro pej dule. Bugu bidirettun hari nejai pa gurinei tar doyer guro beibore. Mongolo juddho jokke robona dibo hulli guro beibore Radhamon. Dombodi bibettun sit puriye. Allo guru bele hoye banar sondane mojitti darubadi longane. Bidire bidire hamoro phona dokke gurine lokko tena hunnebo ullot pullot gorede porane. Hono dine iye no mane. Bujebar sai bujei no pare lokko poranan senanye guri mon hane. Tobe nuli bela hoye bana sujona, hunlibo lokko solabottun ta nadin noraija nitto butto bujona. Sotsuri nalat sitti hoye bana lokko lui sagong side no urej onadin. Dada judi icche Mongolot juddot jai, jedok bilon tedok oi sat tui side no urej. Mo sitti pedor bo judi hunlibo jor mele mui buni dim dulonan mo sitti. Bela biya tattani dollo uba hattani, Bhogobane settun no degok, tar icche hullibo mo sitti Brahma holomot no ejok. Judi juddot muri geleyo sorbo jinghani hoye lalon palon ne mui gurim. Ecche hullibo lokko hoye pide degilung bela tedek tek hoye gi baji biyane tulong dek mone guribe tot tot tolloyo lunge ecche tolla huri molokko. Dada Radhamone judi icche nadin noi juddot gele olunge nor hunibo prottom nek mone gor. Bazar berene sitti pide he tottun he bolle mui takke. E bolle nadin no hoye bana sidene. Gocche habi bela hoye bela hureye sumo pani ne jureye. Radhamone bek sonyo sena molokko sidinya ek samrabu sonyora lokko tena hole bo tobeye. Raja goro bela sitti hajana dolle gulo bajana sonyo sena bekkun hure nei. Jone jone dal hara hundibo molokko sotti jal tena hundibo molokko dunu ostro molokki tukka mano lokko ade ade gojei diye. Lolung badara bele thakkara kine hundibo biri bani lung baittara Radhamone kine guribo tar hundi Mongolo juddo jattara mojitti. Oye bujo bojorot tar hojor mokkor roi jebot bidunge donbudi ta gorot. Nulo pani bela sodali daba hinyong piduli. Sekke olode noniye bonno. Somajje gorbo ulibo pudong pudong guri mojitti piduli. Bazarot bere bela hoya bela khep kine mojitti okte okte hulibo dele bange sabi sabi tai bedungi. Ekkena ekkena lokko hulibo hoya bana pet pire o. Sora sori ne jogade hulli poranot hono din bidungi don pudi. Ebole no mane. Baji belong mala hoya bana ru ru ru. Sonyo senar holli bom lokko jatra gotton, dogin hulot juddot jade jogon sitti ol soru. Oye bassone sajatte, Radhamone molokko, tena holle bo juddo rondullo bajatte. Tono doba bele nun jogor, tena hullibo mojitti, utsob tujjob lagei der, sonyogunore mojitti, rondul bajar kun jodon. Bagole jat bele sor dilak, raja hajana kor dilak, jogon sidinya don budire bekkani degei nei, jogon hullibo ostro ador loine loi. Tena sidinya ja dojjon mojitti, tena hulli hi gojjon, rondullo jogon baja dojjon mojitti, gum, gum pong pong gum, gum, gum pong pong gum. Radhamone jalokko hullibo rondullo bajatte. Barabari ne ticchi huya bana tuj jara ne sidinya hullibo dulo tallo doge doge hullibo sonyogune kuj baban. Gum, gum pong pong gum, gum, gum pong pong gum. Hun jodona lokko sidinya rondullo yoja bajatte mojitti. Tadiri doganot na sitti huya bana ha gojjon hebonne sorbo sonyogun. Ebol huya bana ajad ojjon. Pottomo bela senapoti Radhamon molokko hoyegi ostro ade loye o. Sogolo bela hatto tali bela dilore tara. Juddot protti ar prottuar oya. Sigon jora bela hoya bana dur duri oroli beradon sur duri. Ecche ole hi oye, ebo dogin hulor moddhe. Tukkamanor guli mari mari ja docchon tena holebo molokko hodok dedon ja guru guri mojitte. Oye baccho bole sajeyon paricche jomi sareyo. Halabanga rajyor sibinat mojitti sonyo une ja lokko gadi bani nei dareyo. Pide degilung bela tedek tek mojitti baji biyane tulong dek. Tena siyan olode molokko hoye bana sibine idu bek sonyo une gadi bani nei rageyon tena hulle bo rajai rageye. Tar sidi potro bela pene be sonyo jena sajei nei tedo ragiya mojitti siyen olo oksa dek. Bala bagi bele adare loda banelak tadare moddedi mara pore hulli aro dama raja mojitti sibe olode mok raja tare mara pore sonyo sena. Senotte moddedi jade hulle mara porede rajare. Hagujja dunno bela sitti huya bana korma be. Tena ostro hadot gurinei lungebak rajare marinei. Ebolla aju oksade. Sorgi sola bela hoye bana huno jai, pabare ngoattu no jai. Jogon ecche holle bo molokko tena Radhamonor sonyo loine loi tukkaman mari mari ja docchon jogon oksa dejo lungon doi. Mokta rajar holle bo mojitti tena sonyore lak peyon mojitti haman tukkuli jogon holle bo marodon. Gurr, gurr gurinei bojong macche deba hala san guri Sombong nogorottun lokko suno jai. Nun nogorottuno suno jai. Suri thagle bole Tongpodi Bidya Sundor Gombodi banilo soiya Ronpodi gumot loi Tongpodi. Jongol hule deba hala san guri gur guri tukka manor sonibo dada iccha baji age ne muri age sodai monor babona olode goro moddhe Dombodi. Agun jabe bele hoi jaba na tui dine, tei do no pare none ya birugi. Ebole monanore buddiniya. Tono doba bele hoi jaba na nun jogor mojitti. Tena holibo senapodi oiya kun jodon. Radhamono tole tole senapodi oiya kun jodon mojitti. Bachchuri habi bele sail lole mojitti. Satto biyo lakke hunli senapodi juddor moddhe molokko sonyo ugure hoyegi baiddo nei. Tena holibo hojol brikko bele lokko hoye bana sei ettor mojitti. Aro senapodi oye hoye lokko meye don mojitti. Tono thaba bele nun jodi goro moddhe side ora bidungi kun jobi. Daba songora bele lejot dor hulibo hoye mojitti. Pinon bolori sitti hoye bana pejot dor sidinya bone bone jogono baksa egottor. Sigon jora bele dur duri oroli beradon sut duri jogon hulibo grrrr, grrrr, grrrr gurinei. Jogon hulibo sunibak tuk kamano guri guri. Deba hala bele hoye bana jora noi mojitti sode bojege koranot. Ittu gurine molokko sono mada sorjo bo uttede san guri molokko tena udegoi poranan molokko mada buot mojitti agajot. Deba halane joranan lokko sigut sigut guri ude bidungi. Ngebole poranan. Potte pele lung mela hoye bana juro jai hamano dogan lolung nei. Boron pani hummo hundi lokko hole bot molokko hoye gi mubanyettun hole ine 7 din jogan purelo. Bidungi donbode satte hole porikke molokko. Boron pani humodor 7 din pure nei lokko najoni bugo nei kichu nei. Sorasori bela dojor bo tenga mangilung nojor bo dama rajare mari nei oksa dejo lungon doi sibinat. Didol sonyo egottor oine sidinne guro duro juddo bajeyon mojitti. Maro maro bela hado hado sobdo hore molokko gohonero jemon sobdo hore tar. E sonyo sena bele marilo ostrore Radhamon. Semone ujo ujo hoilo jemon rondulero ta. Pekko loilo bala hoye bana sing sing sing. Daru huli bela hoye bana horing sing mojitti. Jor pudo sanye guli marinei dokkon ostro tukkaman marinei. Sei guligun no puder Radhamono hiye sitti hono din. Dundo dugi bela sitti hoye bana ol panja sidinya pini jiye hollibo mojitti. Tar aju solabe hollibo bidde montro dinedi molokko pini loye jol ganja. Sigon jora bela dud duri oroli bera don sur guri mojitti. Gocche habi bela kur guri sidinya Radhamone hi gotto tukka malo guligun ganja hursot bela hullibo lokko kur kur bela tabi tule tubeni ai. Jorat jorat pelei dibo mojitti hundi guli pelei de hoide lokko kur guri. Sorgi dola bela kuno jai pha bareng tuno jai hullibo lokko sombong norottun ar nun norottun. Bidogiri rajonottun mojitti tena holle hi oye holokko tena deba hala gur guri sanye gurinei tukka monor oguno suno jai. Somosto padalo moddho pori oilo guru guri. Juddor moddhe bela senagone hoye marilo tukkaman gule. Jemon tin bhubono hoilo logdok guri. Suri thale bela Tongodi Bidya Sundor Gombodi. Sini sunile hulle bolokko monor moddhe sigut sigut guri ude porano bebe Dombodi. Pekko do oilo sing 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 sije dar ola uring sing nitte tole ma bongin. Goro ham goro dicche hucchu adon no ude bebettun hundibo hore hono din. Bazarot bere bele hoi jaba na hep kini okte okte bose sere sere di. Gorbo jontrona hiju hiju nigile bebettun pet pire o. Agun lorole bela hoi jaba na beng dori. Gorbo jontrona se pet piri ar molokko damana suloni, paja suloni, molokko sini gom gore sola belokko tel pori. Nejan bagala bela hoi jaba na sonjale Hindronatto ar Ronjole bidungir. Se gorbo jontrona molokko di ekkun dile hule bo juj guri thai de lokko gom dole. Baji biyane tulong dek olode molokki. Rada bada juddot jei sola habe olode taro jor nek. Tullo raja hajana dole guri gora docche bebe don budire sola habe undibo palona. Bela beya tattani dollo wa kattani sola ma unde hangillo gujong gurine rani bani habai diye. Jagat gojede bhat pani moj hette. Gaccho habi bela aleye, goccho habi taleye, bebettun huli guro hoballe hajeye. Badi bangi bela hoye bana gorabo. Sonyo hado chokka oksa sonyo edi hi goje. Tukkamanor guli marinei ekko guli jogon no pude molokko sonyo jagot jeinei jei. Jorat jorat jogon guli marinei Radhamone je pelalloi hi gojjon. Boronni bazar bela kep kine ser gette girinei jogon guli loi mari no patton undi lokko berei docchon bekkune. Sidinya jeda bade hole Radhamone je dora phul, prothom senapoti sitti dora phul. Raja hajana bela hoya bana helungor bhagole janne dilung sor. Mok sonyor juddho senapoti name olode ikko lokko Kyoprumong, mojitti senapoti Kyoprumong. Soron di gora bela sojje de dojje Radhamonore hi. Mogor sonyo senapoti ye dojje de. Hoye baccho bela sajeyon, baricche sumine sareyon. Ekko bilondi gadi nang elo. Juddho gadir moddhe bilondi gadit bondi gurinei Radhamonore rageyon. Tono daba bela hoya bana nun jogor areyo didiyor moddhe holokko senapoti olode ekkine kunjodon. Bazarot bere bela hoya bana gil oye, mositti Monglo juddot jeinei je sonyogun Radhamone dora purinei mositti. Somaj porjonto juddo hulibo jon bajeye molokko kunjodone bajeye. Paja harat bele pomare padri gajot ko ade molokko tena horbo debo battore padeyon mositti tena aron molokko nun norot kuyegi. Sorasori bele padabon dajje dagla habon bon majitti hobor padeye Radhamon. Baji biye bele tulong dek pire degilung te dek tek tena lungegi molokko tena holle bo Somnogoro adamot. Dogori dogori lungegi. Molokko belle belai lungegi joban hobor bo deba batto. Dogora docche bela hoya bana te dek tek molokko sorondi gora sojjegi, bange naregol horjegi. Radhamonogorot molokko tuli uju jogan horjegi majitti. Gajo bandore bela hoye lokko hoyegi. Hebar hoye bana hor hadon. Tena hor bo debor batto e goran bereya gurinei. Ebar lokko pakke hei bele por dedon. Suri thagolle bele ton gudi bidya sundor gom bodi tena hoi parer. Ajure hotta sidinne o aju. Dada dora bujje goi parapang sidinne hor bebe dom budi. Suli suli bele poi bade molokko huduk dorer boi hade. E sini do bekkani sola baju hoi pare. Hatte bodol bela hoye bana paner so. Aro ekkena jire dung saotte mo aju hanekkon mojidi aro nuo guri tulim mui. Ebol hoye golar sor. Sorasori bela hoya bana para bar danya da olele habong bon. Dogin hule juddot bela jene je mos hitti hitte na hule bo molokko ek samra pu sonya loi jene. Dora pojje goi tena hule bo hoksa dejonne mos hitti Radhamon. Sorondi ora bela hoya bela sorje goi, bangi anare hol bela horje goi. Ikko holibo mojitti oksa dejor sonyogunor senapoti ikko purumong bele nang age. Ikko purumo adot dora jogan holibo sonyo adot jogan pojje goi. Oye baccho bela sajeyon baricche jumi sareyon tagol hini dareyon mojitti. Tena hole rajyo sibine hole hi gojjon, oksa dejo sibinat bilondi gadi ikko hole ba sonyo sajeinei. Jogon hoksa rajai rageye sitti tena hole bolokko sidu gadi bani rageyon. Tona daba bela hoya bana nun jogor. Raja hajana bela hoya bana helung har bagol janne dilo so. Tena ecche huli bora damon dora puri nei mo lokko didiyo senapoti o lokkun jodon. Raja loge bele gom ecche tuli daru bele somajje sokke. Nilok don meye don seye don baj don mojitti. Sokke hoyon molokko ta tolade holakke juddor senapoti molokko hoye bana sat jone. Radha mondora purine so jone mojitti tena hole oye baccho sajeyon baricche jumi sareyon tagol gini dareyon. Sudu juddo hema no guri sidinne lokko tena guro suro juddo sitti bajeyon. Sigon jora bela hoye bana dur duri. Horoli beradon bela sitti huya bana sur dori mo sitti. Suno jai dogine dibo rib rib gurinei. Bojekke deba hala san guri lokko hundibo suno jai de deba hala jemon gujure. Tena suno jai morokko rib rib gurinei dogin hulo mokke morokko tena hulle bo tuk kamano guru guri. Deba hala bela joranan mojetti hulle bo sode bojege koranan bidungi dombodir. Hono dine gotot bo juj guri no thai poranan. Dunna baga bela sitti huya bana rei lola majetti. Daru badi bela jei bole. Lange bedongir dibe sogodi majetti honadi hulibo sobo bani nibe. Ei bo mone mone kani kani. Bidungittun sobo bani hebolla bei pore. Hoiya baccho bela 7 lakh baricche jumi 4 lakh hobor bo debo batto jon kunjo jon dagiya pade lakh mojitti. Oye bujone bojorot kuji mukke songorot dulu hadi dogorot boyer bacche bor gorot. Hobor bo debo batto padeyon tena hulibo ama sitti tena hulibo nun hoye bela no gorot nun no gorot pojja padeyon. Sora juri bela dojor ol tenga bagine nojor lol mo sitti sommong no ore nun no ore hobor ol. Oye baccho bela 7 lakh baricche sumi bela 4 lakh tagol kini dare lakh jogan kuro turo juddo baje lakh mojiti. Suri tagol bela thonbudi bidya sundor gombodi moddhe moddhe bo. Gorbo jontrona lakke bidungi aro ta gorot siriya lokko somnogoro idu don budi. Nunnogoro hadamot bebe don budi. Dajje da ole bele gola hap samra juline hola haj majetti mora bajot bola hat. Raja mone bela juddot jei didiyon ekko sola bap majetti. Ecche molokko hoye, tena hulebo hoye holak gabure bela jetti kem gara. Tar ecche pet piri ecche damana pirem holokko tondoni jonjoni sini home dibo homo jetti tena hulebo tel bora, tena sola bedibo tel bora. Nejadon bhale sonjale Hindurenatto ronjole. Tena suloni samani bekkani hominei molokko gorbo jontrona tebo sidinya lokko no guri bidungi aro gom dole. Leba sibidi bela hoya bana hodot kai majitti bidungi don bodir sob soye tar kirbe langiya dada raja monot tai. Sorgi jola sitti hoya bana hunode bhabarengot hunode rib rib gurinei oye. Dogin hulor moddhe jogon tukka mano gurguri gun sitti sunode. Allo guriye bele sondane mojitti tar huji huji sidinye lokko mon hane. Udilo badosse bela hoya bana sogajo. Paja hara bela lokko hoya bana pobaroj mojitti. Ha, bidet tai hi legi de hijeni diya hoilla jitti hobalot. Mokke huji bela hologot ecche Brahma hi lekke mojitti diya hoilla kobalot. Sora juri bela hijone dulu bajo bijone sonar giritti duri long dada loi. Ecche abal hoye bana sonar giritti dijone. Sela muje bela hudoloj mojitti thema gilung udorot. Ecche dadar bijjo rokte ekko holle bo jononi sontan putro lokko tena holle bo rageyong mor pedo bidire molokko tena ecche mor udorot. Sorondi gora bela hoye bera sorjegi bangiyanere gol horjegi molokko Radhamon dora bojje hodagan jogor Sombong nogor maditti Nun nogor. Sei hoboran jogon hunle hobor bo debo battoi hoide jogon maditti lungiyegi. Suri dagolle bela ton gudi bidde sundor kom bode banilo sabe ron bode sokken noniya bonnoi. E manuji gocche sidinya bidunge. Ebole dombudi. Kara hoye bela hoye lokko dumula. Ekkan manuji gocche de, bidungi don bode. Dada judi icche bondittun sorene judi eibare sonyo sena mari nei. Gorot judi firiye jai majitti, peda gorba judi dol guri, ecche lokko. Pude parinei suge ojuge thele lokko gom dole. Dada loi gurim ekkan hulibo hoye nua guri majitti. Dol guru loi majitti tena gurim biyammo lokko tena bo manye manuji lokko sumulong. Udil badoro bele hagoji sigon pile loi na lokko saoji. Sirinye gojje bebe hulli boddon budi. Dol guru loi sumulong guri bette ta piri ele juddottun no muri nai. Huro loiyo noi, suor loiyo noi, majitti gojje hundi bo manye sumulong lokko manuji. Baricche sumi bela sariye taol hini dariye bebe sidinye sumulong manye rageye. Hagujje dunda bela hoye lokko korma bej sokke gotton doi tukka manar guli mari mari molokko Radhamon dora buri. Kunjo done commander majitti sena hole ba hoyegi ek samra pu sonyore loide majitti gore loide juddogan. Molokko hoye bana hoyegi sigon sora dur duri sodai suno jai dogin kulor moddhe molokko oksa dejo guru guri. Pekko doilo seng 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 seji darone uring seng nittit tuli ma bongin mage bone pello in biju sede gojje din. Juddore hema no dedon hono din majitti hundibo hoye bana hono din. Bazar berene sitti hoye bana long mulo. Thena hecche hulli bojjobon majitti. Jor pudo dokke gurinei lokko huli tukka mono guli poron di majitti jemon huli ba bori jede ba jor pudo. Badi bagine sitti gora bol jon pottom senapodi Radhamon ejje dora bol. Oiya pujo bela bojorot kuji mukke sogorot dulo hadi dogorot majitti jon kunjo dona ecche hulibo tara nua damo nogorot majitti. Te dilo ide lokko hoye bana hoborot. Oiya baccho sajeye pottom bo hulibo hi gojjon hoboruo debo battore padeye nogan habi kunyegi aro kunjo done lungegi. Ecche hole molokko juddor hoda hanekkon bele molokko rokkoi mojiya punnoj bare suno ebol majitti don bodir bilebo hoda hemolle. Sonan jononi sontan putro bele jonmo hore molokko sei hoda suno mono diya. Sorasori bele tojor sei tenga bangine nojor hei jokke hulibo bilungi don bode kobor pei. Hara hoye bele dumulong jogon mani ragiye sumulong. Badi gudutte sitti uyabana pokta ol bidungi don budi. Ne ajonot hidun jan jormeba roktor. Doga bajor bele huye bana habang siyo. Hude balle haji haji ti pedo buo. Manek begena bela sagilek, bora bondukko tagilek, bebettun sidinge pet pire udinei. Tannano sola mare iya dagilek, mojitti tena holle bo paddu ja dagilek. Sumo pani bela jureyon gocche habine hureyon, mojitti sola ma sola bap tena holle bo molokko. Joy Mongol Senapoti mojitti holle bo molokko tena holli hoye mojitti tena aro kobudi menoga bekkune jok kudumbo kunne tubelak. Buro buri uno lokki tubelak mojitti. Suri dagolle bole tonudi bidde sundor kommodi jon gorbo jontrona oye bidungi. Ek sulottun bole ek sul dangor gurine oye dogon bebe dombodi. Madi puri bela hoye bela pormeye sago agana kormeye. Ecche hudoro sontan mo jitti jon hulo moddhe bomi hule municcho hule jitti tena hule bo jormeye. Hego maje bele halema, hego bindu pani dui maje halema, oilo jana jane. Tino maje halema do hoyegi. Molokko oilo rokto dola dola, sari maje hale re. Madu aro mangso jora. Ponjo maje halema do bele ponjo bulo pude, soyo maje halema do ullode pullode, sado maje halema. Sopto jorilor atto majot halema do adoro muam oi. Noyo maje halema do puo mari sai, 10 din 10 maj purailo jononi putro. Don budire oilo obodai. Huma huma bela hussarone sodaiye montro jobibar sai. Bomitte bela soyo no hori abonar horangulo mukke diyo. Addena bongo oi. Madi buri bela bormeye sago haga kormeye radamon goron nei gurine tar jonone sontan putro bidungir pedo udurottun jormeye. Malek begena bela sagilek bora bondok tagilek mojitti. Gonokke brahmonore yo dagilek mojitti. Gorom pani diye tare molokko jemon gadei don. Pada pada bele habor loye hunli bolokko. Ebala guani baneyo ai.